Begitu ini beberapa musisi yang dulu dibilang bengal, tapi malah mempunyai banyak penggemar sampai sekarang ini. Dunia musik rock memang banyak melahirkan musisi-musisi yang bengal, dan itulah yang mungkin bisa dinamakan pemberontakan dalam bermusik. Ketika di era 30-an sampai 50-an, banyak penyanyi yang memakai setelan pakaian rapi serta rambut yang rapi juga, namun di akhir era 60-an, kerapian tersebut mulai ditinggalkan seiring dengan perkembangan musik rock di zaman itu. Dulu biasanya musisi bersikap sopan di hadapan media untuk bisa jaga image-nya, namun musisi-musisi rock malah bersikap blak-blakan dan apa adanya di hadapan media. Dan itu awalnya mengagetkan banyak orang, karena waktu itu belum ada yang bersikap blak-blakan di hadapan media. Jim Morrison termasuk salah satu pelopor musisi yang berandalan, dan dia sering berurusan dengan polisi atas aksi-aksinya di panggung. Dulu di era awal 70-an, image Jim Morrison sangatlah jelek karena banyaknya pemberitaan negatif terhadapnya. Tapi setelah kematiannya, penggemarannya malah semakin banyak. But I know how to get it. I wanna destroy Bossed by Itu juga ikon punk, yaitu Sid Vicious, malah lebih parah lagi karena banyaknya pemberitaan negatif terhadapnya. Banyak sekali orang yang membencinya, tapi setelah kematiannya malah makin banyak. Ikon grunge juga, yaitu Kurt Cobain, banyak sekali pembencinya di era 90-an. Dan dia sering dikatai berandalan, preman, gelandangan, dan sebagainya. Tapi setelah kematiannya, namanya malah menjadi semakin populer dan banyak penggemarnya sampai sekarang ini. Evidently threw an unconscious bat on the stage, and he thought it was a rubber bat, whatever, and he picked it up and bit the head off. And Sean's going. Selain itu ada Ozzy Osbourne, yang dulu di era 70 sampai 80-an sering dikatakan anak setan, titisan setan, pangeran kegelapan, dan sebagainya. Namun memasuki era 90 sampai 2000-an, penggemarnya malah semakin banyak dan dia masih hidup sampai sekarang ini. Sebenarnya masih banyak sih, tapi udahan dulu soalnya saya mau pulang. Sekian dan terima kasih, salam kenangan rocks.